Executive 45. Ala, Engineer Piping Mar. Oy, Dandin. Nakauna si Councilor Dandin Katibay. Municipal Councilor Dandin Katibay ng Manticaw, Misamis Oriental. Nagsunod, Boreas. Boreas Sasa. And then Alegre. Arturo Alegre, Dandin Katibay, tumira. Grabe. Suicide Higog Department, Boreas. Oh. Kaya utisa kung salitan sa eh. Ang baga sa San Cotabato, 4 years. Dandin, Alegre, Engineer Piping Mar. Uy, hindi na bibigay. Amoroso. Dexter Bacabak, Tristan Galanto, Money for Nothing, Alto 5, Tirsok. Wala na. Wala lagi. Pinoy, all students. Oh. 4 years. Atipay. Arturo, Engineer Mar. Dexter Bacabak. Money for Nothing, Alto 5. Tirsok Torelias. Torres, Maestro, Jorgel Recari. Boy, sakit yun na. Alang-aling ko, sakit kayo. Sakit magaling ang biyaan ka, matughan ka? Ha? Sakit magaling ang biyaan ka, matughan ka? Kana pang. Kung sa mga nang banggaan ka, makutok-kutok ka. Sakit lagi daw. Una yung original nga Nga. nag-ingon na ng bisag unsa daw kang puti sa paa, dili importante kay udo na kay tuyo usunan iwakli ra na. Hindi mo yung original anak. Bisag unsa daw kang puti sa paa, Oh. kung gusto kang konto silong tuyo, iwakli ra na. Una si Moiti. Moite. Wala lagi. Richard Old Gomez. Wala lagi. Lagi. Nanduay rin naman na naman. Woohoo! Dexter Bacabak versus Alegre. Oy, Engineer Piping Mar. South Korea, all the way from New Jersey, California. USA. Patano na. Oh, ba Dexter? Dili. Murag tropa yata na lang Loren. Okay, next line, open Indoro. Next line, open Indoro. Next line, open Indoro. And then ang Piping Mar ng Bungaw, Tawi-Tawi. White flag for Boreas. White Black, Boreas. Panga, San Cotabato. Ay, kumukusak kayo ba? Suicider na. Councilor Dandin Katibay. Okay, Municipal Councilor na ikaw, Misamis Oriental, Dandin Katibay. Third, Alegre. Alegre, Altama del Norte, Dexter Bacabak. Nag-gist. Amoroso. El Mestizo, El Guapito, Carl Amoroso ng Pagadian City. Money for Nothing, ang Pinocchio. Sotorillas. Agay, Boreas. Nakulkot na po dito sa iyang si Katumbangan, no? Wala na, Councilor na Dandin Katibay na kauna. Okay, Katibay na yun ang unang mga ikala. Dandin Katibay, leading the race. This is the final run, final hit, Executive 45. Engineer. Okay, checker flag. Last two corners for Dandin Katibay. Last corner. Second, it's Alegre. Okay, checker flag. Checker. Dandin Katibay, Municipal Councilor
Municipality of Manteca. Alegre yun, second. Amoroso third. Yaman. Ha? Una sa puro ko dyan. Si Dino rin ko Checker. Okay, second flag naman, second flag. Okay, last one.